Europejskie miasta dalej rozwijają sieci transportu szynowego, a do obsługi zmodernizowanych i nowych tras potrzebny jest też nowy tabor. Na tegorocznych, najważniejszych w Europie transportowych targach Innotrans zaprezentowano najnowsze tramwaje i składy metra, które już wkrótce zobaczymy w wybranych miastach Niemiec, Bułgarii czy Wielkiej Brytanii. W tym odcinku zobaczymy również tramwaje z Rosji oraz chiński pociąg metra przyszłości. Nie zabraknie też polskiego akcentu ze strony tureckiego producenta taboru. Zapraszam Was do oglądania. Na początek przed nami rosyjskie produkty firmy Production Company Transport Systems z Moskwy, która po raz pierwszy wystawiła tramwaje na europejskich targach. Zaprezentowany model Lion był zresztą najdłuższym z wystawionych tramwajów, miał prawie 35 metrów długości. Wewnątrz umieszczono aż 70 siedzeń, jednak spora część z nich umieszczona jest na podestach, w tym również bokiem do kierunku jazdy. Na całej długości tego składu mamy niską podłogę, jednak przy drzwiach nie jest ona płaska, a lekko pochylona. Rosjanie pokazali na targach też najkrótszy tramwaj. Jednoczłonowy wagon Lionet ma aż 16,5 metra długości i jest w 100% niskopodłogowy. Tramwaj ten nie zapowiada jednak powrotu wagonowych konstrukcji do komunikacji tramwajowej w Europie. Prawdopodobnie na żadnej z obecnych sieci nie byłoby możliwości eksploatacji tak długich, jednoczłonowych konstrukcji ze względu na węższą skrajnię na łukach obecnych tras. Co ciekawe, składy PC Transport Systems w 90% wykonane są z rosyjskich komponentów. W tym roku Durmazlar wywołał w polskim środowisku tramwajowym niemałą sensację. To za sprawą niespodzianki w przetargu na nowe tramwaje dla Olsztyna, gdzie jedyną ważną i mieszczącą się w budżecie ofertę złożył turecki producent taboru szynowego. W Berlinie Turcy chwalili się m.in. tym kontraktem na co najmniej 12 nowych tramwajów, podkreślając, że jest to pierwszy kontrakt producenta na tramwaje realizowany do miasta poza Turcją. Na przestrzeni wystawowej pokazano z kolei po raz kolejny tramwaj Silkworm dla Bursy. Zaprezentowany w tym roku jedwabnik ma zmieniony układ napędowy, silnik trakcyjny i przykładnie, które wyprodukowano w Turcji. Tramwaj ten jest dwukierunkowy, 5-członowy i ma 29 metrów długości. Sieć tramwajowa w Chemnitz w Niemczech umożliwiła Skodzie budowę bardzo wygodnych dla pasażera składów tramwajowych, w których siedzenia ustawione są w układzie 2+2. To za sprawą 2 metrów i 65 cm szerokości konstrukcji pojazdu. W efekcie nad każdym z wózków Czesi wygospodarowali 16 miejsc siedzących oraz dodatkowe 4 siedzenia na każdą z 2 stron tramwaju, przy układzie 5 zamiast 6 drzwi na jedną stronę. Tak więc mimo, że tramwaj jest dwukierunkowy, to na pokładzie zmieści się aż 56 siedzeń. Tymczasem porównywalne z tym modelem tramwaje dwukierunkowe w Warszawie, głównie za sprawą węższego pudła, mają o połowę mniej miejsc siedzących. Również nowy tramwaj dla niemieckiego miasta pokazał Siemens. Tym razem to jednokierunkowy skład serii Avenio dla sieci tramwajowej w Ulm. Tramwaj wyposażony będzie w system ostrzegania przed kolizją Tram Assistant 1.0 oraz ze względu na pokonywanie długich odcinków o dużym nachyleniu w 4 niezależne systemy hamowania wsparte specjalnym systemem jego wspomagania.
Przy okazji targów w Poczdamie zaprezentowano też testowy tramwaj autonomiczny Siemensa. Pojazd wyposażony w 3 rodzaje czujników, kamery, lidary i radary poruszał się w normalnym ruchu miejskim, automatycznie dostosowując prędkość do warunków na trasie przejazdu. Na tegorocznej edycji targów zobaczyliśmy aż 3 propozycje zespołów trakcyjnych dla metra. Skład dla stolicy Bułgarii to dobrze znany pasażerom warszawskiego metra Siemens Inspiro. Pociąg jest skromnie wyposażony z układem siedzeń opartych na ścianach bocznych, ale dzięki temu jest niezwykle przestronny i pojemny. Jednak w odróżnieniu od składów warszawskiego metra, pociągi te pobierać będą prąd z górnej sieci trakcyjnej 1,5 kV. Są też wyposażane w klimatyzację. Do Sofii dostarczonych zostanie łącznie 20 składów 3-członowych tego typu. Co warto zaznaczyć, pociąg metra powstaje przy współpracy z nowosądeckim Nevagiem, a wagony Inspiro widzieliśmy już w tle materiału z prezentacji nowego Impulsa II w fabryce tego producenta taboru. Przestronne to jednak ostatnie słowo, jakie można powiedzieć o składzie metra dla Glasgow. Pojazd z napisami nad wejściami Mind Your Head trafi do 3. najstarszego systemu metra na świecie po metrze londyńskim i budapeszteńskim oraz prawdopodobnie do najmniejszego na świecie pod względem średnicy tuneli. Wynosi ona 3 metry i 35 cm, a nowy pociąg Stadlera ma 2 metry 34 cm szerokości i 2 metry 65 cm wysokości. Wewnątrz pasażer zazna jednak jeszcze mniejszych parametrów. Wystarczy powiedzieć, że w najwyższym miejscu sufit znajduje się na wysokości 1 metra i 85 cm względem podłogi. Dostawa nowych pociągów wiąże się z planem modernizacyjnym 10,5-kilometrowej okrężnej linii kolei podziemnej, wartym 288 milionów funtów. W jego ramach składy 3-wagonowe zostaną zastąpione przez jednostki 4-wagonowe, ale cały pociąg będzie tylko o prawie 1,5 metra dłuższy. Najważniejsze jest jednak, że dla Glasgow nowe składy umożliwią przejście z systemu, w którym zautomatyzowane było przyspieszanie i hamowanie, a otwieraniem i zamykaniem drzwi zajmował się maszynista, na najwyższy poziom automatyzacji, co oznacza, że pociąg będzie poruszać się bezobsługowo, automatycznie przyspieszać, hamować, operować drzwiami oraz reagować na niebezpieczne sytuacje. Nowe składy mają być uruchamiane w ruchu pasażerskim od 2020 roku. Na zakończenie pozostał nam skład metra przyszłości od chińskiego producenta CRRC. To 3. generacja chińskich pociągów metra, która sprawia niesamowite wrażenie za sprawą futurystycznych kształtów, wszechobecnych LEDów i wyświetlaczy. Na nich pokazywana ma być zresztą aktualna prędkość pociągu, czy informacja pasażerska o trasie przejazdu, na przykład w formie gwiezdnej podróży. Po raz pierwszy w pociągu metra spotkałem się też z multimedialnymi dotykowymi ekranami na oknach. Skład wykonany został z włókna węglowego, dzięki czemu waży mniej o 13%. Jednostka ma być też dopuszczona do poruszania się z prędkością maksymalną nawet 140 km na godzinę, co jak na metro jest bardzo dużą prędkością. Europejskie systemy kolei podziemnej osiągają z reguły prędkości rzędu 60-80 km na godzinę. Zastosowana konstrukcja ma też zwiększyć efektywność energetyczną składu o 15% względem standardowych konstrukcji wykonywanych ze stali czy aluminium. Na targach pojawił się również drugi chiński gracz, firma CRSC, z ofertą niskopodłogowych tramwajów oraz składów kolei monorail w wersji podwieszanej lub naziemnej.
jak zobaczyliśmy, producenci taboru spoza Europy są coraz bardziej zainteresowani europejskim rynkiem szynowego transportu miejskiego. Są oni wręcz gotowi prezentować tu swoje rzeczywiste pojazdy, tak jak miało to miejsce w przypadku tramwajów z Turcji i Rosji oraz wagonów metra z Chin. Równocześnie coraz częściej dąży się do instalacji systemów automatycznego prowadzenia pojazdu. Tak kursować mają wagony metra Stadlera w Glasgow, czy w przyszłości tramwaje Siemensa w Ulm. Wygląda więc na to, że uparcie dążymy do automatyzacji pracy pojazdów komunikacji miejskiej i coraz bardziej przyzwyczajamy świadomość mieszkańców do poruszania się autonomicznych pojazdów pod nadzorem prowadzącego lub zupełnie bez jego udziału. W przypadku metra działającego w dość zamkniętym środowisku jest to nam łatwo sobie wyobrazić i już obecnie wiele jego systemów działa w częściowej lub pełnej formie automatyzacji, tak w przypadku tramwajów wchodzimy tutaj na zupełnie nową skalę wyzwań. Z czasem zobaczymy, czy prowadzone testy doprowadzą nas do automatycznej rzeczywistości komunikacji tramwajowej. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!